salve a tutti ragazzi questo è un altro video all'altubo catodico e oggi giocheremo a slender un over game che farà molta paura comincio già a dare paura oh slender ok oh gesù ok fa paura ok in teoria io dovrei tipo trovare un delle pagine senza ah ok il tasto destro accende e spegne sinistro sinistro non fa niente basta fisi niente oh c'è lo zoom io se vuoi vedere più da vicino lo slender beh il punto è non farsi beccare lo slender cos'è cos'è non ah ok no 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 ma va ma va ma va ma va ma va ma va va mi fa un brodo i i gufi sto me la sto facendo dosso non non ma va un sentiero un sentiero oh guarda che parecce lo stellato fico fico che ca che ca il brutto è che la torcia è una batteria che si esaurisce quindi forse è meglio spegnere cerchiamo i fogli ho un foglio leave me alone ok ok è un tamburo cam calmo non hai niente ok è una macchina basta tamburo mi fai paura oh che è è il che è fatto che cosa è il è era lì, era lì, era lì, era ancora lì ah cacchio, orca miseria, è lì dietro di me, è dietro di me, ancora lì, ah è lì, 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 è lì Cristo, è lì, maledetto figlio di buona donna, Gesù, ok, il mio cuore sta battendo un po' troppo forte, è ancora lì, ah cacchio, è lì, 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 è lì che mi guarda male Tamburo Andiamo, andiamo, per la foresta andiamo, cercando otto fottuti fogli Non c'è più Oh Cristo, non ce l'ho più dietro Dove cacchio è? Potrebbe essere ovunque Adesso magari, bah, è dietro un alber Niente di più facile Sto per farmela addosso Dove cacchio sei? No, perché se almeno sai che ce l'hai dietro Non ti guardi dietro Ma io non so dov'è Ma perché sto Giocando Una cosa così masochista No, perché è masochismo questo È puro e semplice masochismo Dio mio Che poi? Perché devo raccogliere sti otto foglietti? Senza un motivo Così Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio è lui Oh shit Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio No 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 Slender Slender Figlio di una Baldracca Che paura Poi tipo Poi tipo Ai bordi del cono di luce Sembrano Tutte persone Sto tamburo Sto tamburo Di sottofondo Boom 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 È inquietante Ok Un sasso gigante Oh vedo Oh vedo un foglio Oh yeah Un foglio Mannaggia te che mi ha messo in testa l'idea di giocarci Non lo so che mi ha messo in testa l'idea di giocarci Oh un foglio 2 di 8 Ma io mi chiedo Più pagine si hanno Più Lo slender diventa invadente Certo lo ritrovi più spesso Spero di no Spero che rimanga tranquillo tranquillo Poi ogni tanto Ma che poi cosa io ho fatto Sto Sto slender Perché mi deve Far cagare in mano No me lo chiedo Perché Perché mi deve far paura Cioè ma Ma perché non va a tormentare dei bambini Ah Ok Dei muri Così Io ho paura E se ce l'ho dietro Oh un altro foglio No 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 Oddio non puoi farmi Sette cose Oh no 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 Oh shit Oh shit Era lì Era lì Era lì Oh boia Ma chi me lo fa fare Ma che solo che mi finisca la torcia Gesù che paura Ma chi me lo fa fare Niente Continuo a lamentarmi del Chi me lo fa fare Ma Continuo a giocarci Ce l'ho dietro No Ce l'ho davanti No Ma non devo fare così Così fa paura Oh cristo Era lui No che non era lui Maledizione È lui o non è lui No che non è lui Mannaggia a te Che hai creato sto gioco Oh che cazzo Gli venisse un infarto Che hai creato sto gioco Un infarto Moisce di paura Ma gli starebbe solo bene Perché l'ha fatta così spaventoso Potrà farlo tipo Più polish Più soft Un po' un buo ogni tanto Anche poi c'è la gente Che si diverte a fare i giochi spaventosi E coglioni Come mai che ci gioca Altra foglia Vai Qua Ci sono già a metà ragazzi E io mi sto cagando in mano Fa paura Magari c'è uno slender Qui da qualche parte Che poi non fa rumore Ti guarda e basta E tu muori Muori di paura Sle Ah Era lui Era lui Era lui Oh sì che era lui Tuttavolta era lui E mi ha guardato malissimo Oh Gesù Ma che cacchio Quello sono Dei ciocchi di lei Oh un altro foglio Oh stiamo andando alla grande Già cinque foglie Cosa dice Don't look Ah ma va a f*** Tua madre Cosa dice